Embaixadór foun Japaun ba Timor-Leste aprezenta karta kredensiál ba Prezidente Repúblika hodi hahú hala'o nia misaun iha Timor-Leste. Embaixadór foun Japaun nian ba Timor-Leste, Yamamoto Yasushi, troka Embaixadór Tetsuya Kimura hodi reprezenta Estadu Japaun iha Timor-Leste. Nune'e iha Sesta ne'e entrega ona karta kredensiál ba Prezidente Repúblika hodi hahú ona nia misaun. Ministru Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun Bendito Freitas hateten, Timor-Leste ho Japaun iha relasaun ne'ebé di'ak no istóriku, no mós iha kooperasaun ne'ebé fundamentu tebes iha setór hotu, nune'e prezensa embaixadór foun bele hametin no haforsa liután relasaun entre país rua ne'e. Ohin ita dia 9 de janeiro de 2026, iha Palásiu Prezidénsia, ami mai akompaña novu embaixadór husi governu Japaun, ne'ebé ke señór Yamamoto, mai troka embaixadór anteriór ne'e, Kimura Tetsuya, ne'ebé ke misaun hotu ona fila. Portantu, embaixadór foun mai entrega kredensiál ba ita-nia Prezidente da Repúblika. Ita hatene katak Timor-Leste iha relasaun ida ke importante tebes i istóriku ho governu Japaun, i ita hatene katak kooperasaun ne'ebé ke bem fundamentadu iha área setores hotu-hotu, ba ita dezenvolvimentu, estabilidade, dezenvolvimentu ekonómikus, sosiais i tudu. Tanba ida-ne'e maka prezensa embaixadór foun Yamamoto, ne'ebé ke ohin aprezenta kredensiál, nia sei dezempeña nia papél di'ak liután, atu fó kontinuidade ba misaun ne'ebé ke embaixadores anteriores husi Japaun nian hala'o tiha ona. I ita-nia Xefe do Estadu, Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika, mós espresa apoiu totál ba misaun embaixadór foun, i dezafia embaixadór foun katak bele halo di'ak liután. Embaixadór Yamamoto nu'udar diplomata seniór ida ho karreira distinta ida ne'ebé dura ona liu dékada tolu iha Ministériu Negósiu Estranjeiru Japaun nian. Antes ne'e diplomata husi Japaun ne'e asume ona kargu importante sira iha kontinente Ázia no Europa, inklui kargu sira ho nivel aas oioin iha embaixada sira iha Xina no Koreia Súl, no mós dezempeñu funsaun nu'udar ministru iha embaixada Japaun nian iha Filipina. Dezde estabelese relasaun diplomátika iha tinan 2002, Timor-Leste no Japaun harii ona parseria ida ne'ebé sólida. Japaun sai hanesan apoiante importante ida ba Timor-Leste nia dezenvolvimentu, fornese asisténsia iha matéria infraestrutura, saúde, edukasaun no redusaun risku dezastre nian, liuhusi Ajénsia Kooperasaun Internasionál Japaun ka JICA, organizasaun internasionál sira no ONG japoneza no timoroan sira. Agostinho da Costa, GMN.